they ask Miss Hmong Sacramento, what is the first thing that you will do within the Hmong community to be the leader and role model that our Hmong youth needed? Los nug Hmoob ntxhais tau hais tias yog koj tau yog ib tug ntxhais nkauj ntsuab nyob rau lub nroog Sacramento no, yam thib ib tshaj plaws uas koj yuav los ua thiab yuav los mus tsim nyob rau hauv Hmoob community los yog tsev neeg Hmoob no, kom yog ib tug thawj coj, yog ib qho thawj coj rau sawv daws thiab ib tug role model, ib tug qauv zoo rau sawv daws, rau peb Hmoob community thiab cov youth los yog cov hluas no yog dab tsi? Yog has tas kuv tau luag ua me tug ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no, qhov kuv yuav ua yog kuv yuav tsau sab kawm ntawv ua ntej kom kuv tau lub meej mom zoo. Ces kuv yuav qheb kom tau ib lub program, after school program, rau pab peb cov tub ntxhais hluas, tsis has cov laug los yog cov hluas, kom sawv dlawg paub sau ntawv Hmoob thiab nyeem ntawv Hmoob, vim has tas kuv xav tas peb cov lug yog qhov muaj nuj nqis tshaj. Vision for the Hmong people 10 to 20 years from now. Koj lub zeem muag rau peb haiv neeg Hmoob 10 xyoo rau 20 xyoo tom ntej no yog dab tsi? Kuv lub zeem muag rau peb Hmoob 10 mus rau 20 xyoo tom ntej no yog kuv tau pom hais tias kom peb Hmoob cov tub ntxhais hluas rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv kom tiav, kom tau nrog luag sib tw ua nom ua tswv, es peb Hmoob thiaj li nrog luag muaj teb muaj chaw, muaj thaj av nrog luag tswj, muaj ib thooj av nrog luag kav. Yog li ntawd, luag lwm haiv neeg thiaj li yuav saib taus peb, peb Hmoob lub npe thiaj li yuav nrov ua tsaug ntau. If you have to flee the country like your parents or grandparents did, what would you like? What would you take with you and why? Yog hais tias koj yuav tsum tau tsiv teb raws chaw li koj niam koj txiv los yog koj pog koj yawg tsiv los lawm no, koj xav hais tias koj yuav nqa yam dab tsi nrog koj thiab yog vim li cas? Yog kuv tau tsiv lub teb chaws li kuv pog thiab kuv yawg thiab li kuv niam thiab kuv txiv, kuv tsis xav nqa nyiaj txiag tiam sis kuv xav ua kuv ib tsoom kwv tij neej tsa kuv tsev neeg kom peb sawv daws khiav kom dhau lub teb chaws. Kuv xav hais tias kev sib hlub ntawm ib tsoom kwv tij neej tsa tsev neeg nws tseem ceeb dua li txoj kev sib hlub peb sawv daws thiaj khiav tau tuaj nyob lub teb chaws vam meej ntawm no. Explain what is a good thing about Hmong. Thov koj qhia pub rau peb hais tias qhov zoo tshaj plaws ntawm Hmoob yog dab tsi? Kuv xav hais tias txhua khoom peb yeej zoo txog Hmoob, peb tsoom tub tsoom ntxhais yeej zoo, peb tsoom mov peb tsoom kev cai yeej zoo, tab sis qhov zoo tshaj ntawd yog peb tsoom kev cai, vim tias peb tsoom tradition thiab peb tsoom kev cai yeej tsis muaj anybody else tau ib yam li peb. And it's different and it's unique, and I feel that our traditions are what keeps us Hmong, and that's the best thing about being Hmong. Thank you very much. How can you encourage the Hmong youth to do well in school and continue with higher education? Lo lus Hmoob hais tias, koj yuav ua li cas koj thiaj li los hais thiab los txhawb nqa kom tau cov tub ntxhais hluas Hmoob na kom lawv mus kawm ntaub kawm ntawv kom tau zoo thiab mus kawm ntawv kom siab? Kuv xav hais tias yog kuv pab cov me nyuam Hmoob kawm txawj kawm ntse, ces lawv yeej los pab hlub peb cov Hmoob thiab los pab lawv koom tes kom peb cov Hmoob thiaj li muaj meej mom. Do you think 18 years old is a perfect age to get married and start your own family, and why? Nws qhov question los lawm tus Judge Kiab Yaj hais tias koj puas xav hais tias hnub yug 18 xyoo no puas yog lub hnub nyoog uas zoo tshaj plaws rau koj los mus pib tsev neeg tshiab thiab yuav txiv es pib koj family thiab yog vim li cas? Ntawm kuv txoj kev xav, kuv xav tau hais tias yus nyuam qhuav muaj 18 xyoo xwb, yus tab tom loj, tab tom yuav pib yus lub neej, tab sis txoj kev sib yuav yuav tsis yog txoj kev yus xav tau. Txoj kev sib yuav no nws los tom qab yeej tau, tab sis qhov kuv pom, qhov kuv lub ntsiab muag, txoj kev kawm ntaub kawm ntawv yuav yog yus txoj kev uas yus xav tau ua ntej yus txoj kev yuav mus yuav txiv. Kuv pom tau hais tias yog yus mus yuav txiv ntxov, yus lub neej yeej zoo thiab, tab sis yus yuav tsum tau kawm ntaub kawm ntawv kom paub mus ua txoj hauj lwm zoo, yus thiaj yuav txhawb nqa tau yus tsev neeg coj rau lwm haiv neeg thiab. Ua tsaug. The teenagers in America not like to toss ball at the New Year. lus Hmoob hais tias, yog vim li cas peb cov tub ntxhais hluas Hmoob nyob teb chaws Amelikas no tsis nyiaj pob pob kiag li, yog vim li cas? Raws li kuv xav mas hauv lub teb chaws no peb cov hluas tsis tshua pov pob lawm vim rau qhov hais tias lub tsiab peb caug zoo li peb sawv daws muab qhov uas mus muag khoom saib nuj nqis loj tshaj li qhov pov pob lawm. Tam sim no peb tuaj tom tshav pob zoo li peb sawv daws xum ncig mus saib tej vendors ua ntej tshaj li peb los pov pob. Yog hais tias peb muab qhov cov ua vendors saib muaj nuj nqis tshaj plaws ces cov hluas mus pov pob tsis muaj lawm. Yog hais tias nej xav kom peb cov hluas tseem pov pob, peb yuav tsum tau muab cov hluas hnav khaub ncaws Hmoob coj mus pov pob. Maiv Ntxawm Lauj yog peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab Miss Hmong California xyoo 2008 rau 2009 no, thov peb npuaj tes yog Maiv Ntxawm. There you go. Maiv Ntxawm Lauj, kuv kuj tau interview nws hauv TV plaub tsib lwm lawm. Maiv Ntxawm txij thaum nws tau nws tus ntxhais Nkauj Ntsuab qhov title xwb, nws kuj tau rov mus rau sab Thaib teb, mus saib peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob sab Thaib teb. Tsis tag li ntawd xwb, nws nyob teb chaws no los nws kuj tau los mus saib peb cov laus nyob rau tsev laus nyob rau nram Fresno. Nws tau contribute los mus pab peb Hmoob community. Leej twg hu txog Maiv Ntxawm, Maiv Ntxawm always there. Tsis tag li ntawd xwb, nej saib hauv newspaper, nej saib qhov twg hais txog Hmong New Year xyoo no, nej yuav pom tias peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab Maiv Ntxawm yog nyob rau front page xwb. Nej puas xav kom Maiv Ntxawm walk ib zaug ntxiv ua last time? Yes? There you go. Xyoo no Maiv Ntxawm los say goodbye, tab sis tsis yog goodbye mus qhov twg os, goodbye lub crown xwb, ok? Nws tseem nyob peb community pab peb rau yav tom ntej. Tau ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab, nws tsis yog hais tias tag ib xyoos ces koj yuav muab tso tseg tau. Koj mus txog qhov twg los lawv tseem hais tias koj yog ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab Hmoob, nws tseem ceeb npaum li no no niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb thov ua tsaug rau Maiv Ntxawm uas tau los ua ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab Hmoob nyob rau Miss California no tau ib xyoos no, tau los pab peb haiv neeg thiab txhawb nqa peb mus lawm ib kauj ruam tom ntej thiab. Kuv xav tshaj tawm rau peb tus President Lam Fan ib pliag Kaj Paj na, Kaj Paj los nyob nram qab no.